Where are you from? South Korea. South Korea. Yeah. Where are you from? Indonesia. You are in my YouTube now. Take a picture. Yang pertama kita harus coba itu adalah kuahnya. Happy for this moment. Welcome to the family. Reza Selamat pagi guys. Apa kabar hari ini? Hari Jumat baru pulang kerja. Ini sebenarnya aku barusan tadi ada acara di Indrapura. Itu juga salah satu cabang dari Sampurna Restoran. Ada acara di sana. Dan jadi aku pulang hari ini agak cepat karena pekerjaan juga sudah selesai semuanya. Biasa kalau pulang kita kerja hari ini kurang, terus nanti besoknya ditambahin. Yang penting 48 jam pas jam-jamannya. Oke, aku tertarik untuk mencicipi salah satu tempat makan yang ada di Belanda. Namanya Ramen Kingdom. Ramen Kingdom ini rame banget ya. Tempatnya nggak begitu besar. Aku pernah ke sana, tapi waktu itu dalam keadaan tutup. Dan kalau aku lihat dari jalanan sana, aku lihat naik kereta gitu, itu antriannya panjang banget gitu. Dan konon ini adalah tempat ramen terenak yang ada di Amsterdam. Aku tuh penasaran banget. Udah lama nih tempatnya buka, tapi aku baru punya kesempatan untuk nyobain hari ini. Jadi kira-kira worth it nggak kalau aku ngantri lama dengan hasil masakan dari mereka. Jadi kita sekarang sama-sama ke Ramen Kingdom. Jadi aku jalan kaki aja dari Sampurna karena nggak begitu jauh sih tempatnya. Jalan kaki sekitar 15 menit atau 20 menit ya. Oke, sekarang kita lah ke sana. Tapi aku yang pastinya ini harus ngantri di sana. Nggak tahu jam 4 ini masih udah ngantri atau belum ya. Yang pasti kalau lihat setiap mau ke sana itu antriannya panjang banget, jadi bikin males mau ke sana. Tapi karena penasarannya, aku nekat hari ini untuk ngantri. Tiba-tiba hujan, jadi aku harus cari tempat berteduh dulu. Nggak lucu kayak kalau datang ke sana baju dalam keadaan basah semua. Ini tipikalnya Belanda ya, cuaca itu nggak bisa diprediksi. Kadang bisa hujan, nanti hujannya tuh 2 menit, udah basah semua, terus kering lagi. Aku cari tempat di mana ya? Oh kayaknya dekat sini deh, dekat toko. Ini cara terbaik untuk menghindari hujan. Aku masuk ke toko, salah satu toko dulu deh. Alhamdulillah kering. Daripada kebasahan ya kan, kita masuk ke toko dulu, lihat-lihat untuk Nala sama Queen. Dus als je uitprobeert te halen, leert zo nog van. Ini tuh Queen ini. Deze. Tjoe. Yes guys, hujannya udah berhenti. Jadi itu alternatif yang bagus ya. Kalau kita lagi berada di tempat seperti ini, terus tiba-tiba hujan, ya udah masuk aja ke salah satu toko. Lihat-lihat kayak beli-beli kayak, ya kan? Nah ini jaraknya udah dekat dengan lokasi. Jadi kalau kalian yang ada di Amsterdam Central, itu jalan kaki paling 1 menit 2 menit ya. Jadi kalau menghadap ke Amsterdam Central itu posisinya di sebelah kanan. Tapi kalau mempelagangi stasiun Amsterdam Central itu tempatnya sebelah kiri. Jadi ada dekat gereja.
Pokoknya namanya Ramen Kingdom. Lihat aja pokoknya kalau antriannya banyak, situ panjang, di situ tuh tempatnya. Karena kalau tadi aku paksain jalan kaki ya, percuma juga. Lagi hujan, basah, belum lagi ngantri di luarnya. Mending kalau bisa langsung masuk. Coba kalau ternyata lagi di antrian, hujannya masih panjang. Ini sekitar 2 menit lagi sampai nih ke lokasi. Di belakang sana lokasinya. Rame ya, tetap rame. Biasanya itu di bulan Februari, itu Amsterdam sepi. Karena udah masuk musim dingin ya. Dan orang udah bisa habisin duit biasanya untuk di bulan Desember dan Januari. Tapi tahun ini mungkin karena kita 2 tahun corona nggak bisa kemana-mana, jadi duit orang masih banyak ya. Jadi nggak ada sepi-sepinya sekarang, tetap aja seperti biasa. Beda dengan tahun-tahun sebelumnya sebelum corona. Di bulan-bulan ini tamu sepi, turis-turis, apalagi tamu di restoran. Nah, udah mau nyampe. Ini sebenarnya nggak boleh loh sepeda di sini, karena ini khusus jalan kaki. Kita belok ke arah sana, di sana tempatnya. Jadi itu di depan Amsterdam Central Station, dan kita harus ke sebelah sana. Aku juga ini nggak lihat website dulu mereka buka jam berapa. Tapi mudah-mudahan mereka udah buka ini. Kalau seandainya mereka bukanya malam, berarti aku harus nunggu sampai malam ngantrian. Kayaknya mereka udah buka dan antriannya belum panjang. Tapi aku lihat udah ada beberapa orang yang ngantri di sana. Kita lihat dulu. Tapi yang jelas aku nggak reservasi dulu ini. Main tembak-tembak aja. Atau mereka belum buka. Kita lihat ya. Tumben biasanya antrian udah panjang. Ini kan udah hari Jumat ya. Oh, kayaknya orang udah mulai nunggu untuk dibuka kayaknya. Nah, ini tempat antriannya. Nah, itu tempat antriannya. Orang udah mulai ngantri masuk. Jadi nggak begitu panjang antriannya. Nah, jadi di sini diatur berapa orang bisa masuk. Moet ik een reservatie, man? Moet ik reserveren of niet? Nee, hoeft niet. Oke. Jadi nggak perlu reservasi katanya. Jadi kita nunggu dulu orang keluar, baru yang antrian boleh masuk. Ya. Oke, dankjewel. Jadi kita mesti pesan di sini. Oke, aku chicken spicy. Ini jadi bisa ditambahin nih, tambahannya apa gitu. 20, jadi harganya 20 euro. Dan harus dibayar dulu. Ya, dan keluar. Wah, tempatnya kecil banget nih. Where are you from? South Korea. South Korea. Yeah. Where are you from? Indonesia. You are in my YouTube now. Can I take a picture? Yes, of course. Okay. Yes. Oke, kita nunggu makanannya, cuma ada masalahnya kayaknya musiknya terlalu gede. Aku ingat takut nanti kena apa namanya, copyright. Nah, ini suasana tempat makannya. What did you order? I ordered pork basic. Okay. Yeah, and I ordered your pork here and some eggs. Some eggs, Yeah. yes. Okay. Enjoy the food. Hello. Thank you. Yes, thank you very much. Wow, looks delicious. Wow. Ini penampilannya. Jadi kita akan langsung coba nih. Aku pesan yang spicy ya. Jadi aku tambahin ini ayam bakar, roast chickennya. Jadi tadi harganya 20 euro, sekitar 300.000.
Oke, kita coba sekarang. Yang pertama kita harus coba itu adalah kuahnya. Thank you very much. Thank you, Val. Yes. Thank you. Oke guys, aku makannya cepet banget ya. Dan tadi nggak bisa, jujur aja tuh makannya karena harus nge-YouTube agak kurang konsen. Karena musiknya kenceng banget. Mereka tuh punya konsep kayak DJ in house. Jadi restoran langsung ada DJ-nya. Di situ di luar udah ditulisin DJ in house. Berarti bakal ada musik gitu ya. Jadi kita nggak bisa komplain gitu, karena konsepnya udah seperti itu. Dan kalau kalian perhatikan tadi baik-baik, aku makan itu kayak lihat kiri ke kanan gitu. Dan itu artinya masih ada yang kurang. Karena di sana tidak disediakan meja, tidak disediakan botol untuk sambal ekstra. Walaupun aku sudah pesen yang ekstra spicy, tapi menurut aku, karena aku sendiri tuh penyuka pedas, itu belum spicy. Belum spicy yang gimana ya, yang benar-benar bikin wow gitu ya. Jadi masih kekurangannya masih mungkin ada disesuaikan dengan lidah Eropa, karena ini restoran di Amsterdam, jadi mungkin karena yang datang tuh internasional, atau mungkin aku seharusnya tadi minta ekstra spicy gitu ya, atau aku tadi harusnya minta ekstra sambal atau ekstra cabai rawit gitu. Mungkin itu aja mungkin review dari aku. Dan untuk harga 20 euro ya oke. Agak susah ngomongnya. Ya aku pikir 20 euro cukup mahal harganya ya. Untuk semangkok mie dengan telurnya setengah gitu. Terus aku minta ekstra roast chicken, ayam bakar, itu ada sekitar 3 slice tadi dapatnya. Tapi oke lah untuk sore-sore gini gitu ya, atau mungkin untuk yang lagi kedinginan pengen makan yang hangat gitu, ada alternatifnya. Jadi ini Amsterdam Central dan di depan sana itu posisinya. Jadi kalau aku lihat itu di belakang sana tuh tempat. Jadi gampang banget didatengin kalau soalnya tiba-tiba dari Amsterdam Central lapar langsung ke sana. Aku nggak bilang ini bad makanannya, makanannya oke. Cuma untuk aku yang penyuka pedas belum kena gitu ya. Oke, sekarang aku pulang menikmati weekend aku, dan kita ketemu lagi di vlog Reza in Holland berikutnya. Dadah. Happy for these moments. Welcome to the family. As
trying.